Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kuti ndala phunzitsiwawo ngati bodza chifukwa ndi anthu amene ndimakhala pansi pa utumiki wawo. Ndiye ndikabwera kuno ndili pansi pa utumiki wanu chifukwa ndinu m'busa wanga wakuno. Koma ndikudziwa kuti ngakhale tikakhala kulilongwe timakhoza kukapemphera matchalichi ena kunonso timachita chimodzimodzi, koma ndi local church yanga ino. Koma chifukwa cha maprotocol a zinthu zina ndi zina nzimavuta kuti mpaka namukasese kumene kuja. Inu samumamvetsa bwino mpaka nabusa anga kulilonga amadandaula zedi kuti homestead ya kumene kuja sikuyenda. Ndiye zimenezo mkadandaule kwa kamwendo. But on a very serious note, ndifuna ndithokoze kwambiri chifukwa zijamwanena kuti utenga ukafika osamakankhirana kuti koma akadakhala pa kuje koma zimenezi anafunika atamva nawo. Nditutenga uja mwatipatsa ndi wathu ndithu talandira. Zikomo chifukwa cha mapemphero anu, mapembedzero anu. Zikomo chifukwa choti matifunira zabwino kuti zikavuta munthu uzikhala ni bwezi limene ngakhale limaposa mbale. Ndipo bwezi limeneli nambala 1 ndi Yesu. Koma akakupatsa mbale wako tazikulangiza kukupatsa uphungu pa nthawi yake yofunikira makamaka ukapanikizidwa osadziwa kuti uchite chiyani, ndi bwinoti kumakhala ndi abwezi okulondolera kuzimene chauta wakonza kuti zichitike pa moyo wako. Ndiye mwatilimbikitsa zikoma kwa basi. Chifukwa tu lero mpa Juni 1 ndiye kuti masiku akuti tipite kumasankho mdziko muno aluchepera. Ndiye zikamayenda choncho mitima imachita phamphamu. Ndiye mitima ikamachita phamphamu ngakhale ulankhula kwake kumakhala kwa phuma. Ndiye ukankhula mwa phuma umapangitsanso kuti wena phuma lawo lizikweraso mmwamba mtundu wonse. Nthawi ini nthawi ya mtendere, nthawi yofunika kuti anthu tisataye chikhalidwe chathu, tilemekezane, tifunirane zabwino, tipemphererane, tilangizane moona mtima. Ndipo si nthawi yakutinso akati uku kuli mneneri tiye tikafusire abulu avutawa asowawa akhoza kutithandiza wosamaka uzana kwina mtadziwa kuti mneneri ali uku kuti mkataye nthawi mbali ina kopanda ntchito kuti kenaka muzikanena kuti mmene zimayendera. Chifukwa tu zandalezi kuli makhaindi kuuza zimene uyenera kuchita ndi zimene suyenera kuchita, koma nthawi zina zosalankhulidwa ni mtima woona, koma mtima wakuti iwe ludziwa kuti nyama yalowa uku, koma kuti no ine ndiye ndikhoza kulumbira yalowa uku. Kunena choonadi nkwabwino chifukwa umakhala munthu womasuka. Kuchita choonadi nkwabwino chifukwa sucheuka. Ndipo dziko lathuli ngakhale mavuto tikumana nawo, mavuto takumana nawo, ndipo pokhala mdziko lapansi mavuto adzakhalapobe mpaka kalekale, koma tikhoza kukhala mchitsimikizo kuti tili kuyenda ndiye amene amadziwa za dzulo za lero ngakhalenso za mawa. Ndipo timalimba mtima chifukwa woteroyo sasinthika ngakhale mapiri atasuntha. Ndiye chimenechi nchofunika kuti tizilimbikitsana wosayambana pa njira pa ulendowa. Umakhala mnyamata opangira ngakhale mwana wa bwana wake upangiri
woona kumakhala munthu wakuti usangoganiza za iwe wekha koma kuona chithunzi chonse kuti zinthu zili bwanji. Kale ndali ni mzanga ngakhale popeza mwanena kale kuti anthu ena adatsogola, mzanga ameneyo tinkayimba naye sukulu tili ku dziko lina ku John, koma adabwera kuno kudzatiyendera tidabwerera kumudzi oti timamasukirana bwinobwino. Nthawi imene ija mpaka na ukwera mabasi kuli ali basi ya UTM, ukwera mpaka na kuona kondakta wachita fumbi chifukwa adachokera kumudzi uchita ngati wachitika ngati zina zija sitichula pano. Koma china chimene adalankhula tsiku lina sindiyiwala ngakhale iye adachoka. Amachokera kucha ku Pretoria uko, ndiye tsiku lina lake aziti koma lino malemba a Roma 8:28 ndiwoona. Ena mukhoza udziwa malemba amati chani, kunyumba kwathu kuti malimbikitsana chifukwa cha zimenezo nthawi zina. Koma adanena kuti kuti udye sima ndiye nutenga ufa nubwira nutenga madzi ndikumwa nkupita pena pali moto kumanena kuti uothe kuti iphikike mkatimu. Muona kuti sizigwira. Chikakhala chinthu padera padera pachokha asizidyeka. Koma ukakhala ni big picture nkutenga zonse zija sima ija akachita bwinobwino mpaka na kuphika bwinobwino mpaka na moto bwinobwino mpaka na yapsa osatiso yadumpha moto, imadzakhala dalitso kwa anthu amene akudya. Koma process imene ija sikhala process yakuti uchitenge chilichonse padera padera chifukwa ngakhale kuti uzibwira ufa utsamwa. Ndiye nthawi zina tikamaona zimene zitichitikira pamoyo tingozitenga osati chilichonse pachokha koma mmene ziyenera kutengedwera. Koma wodziwa zimenezo ndiye sitingakhale ife chifukwa ife timaona mdera ndiye kuti nchauta, ndiye wosasiya kumdalira. Analalikira kwa wanga lero ambuye akudalitseni. Tathokoza abusa zikoma ambuye akusungeni zikoma kwambiri zikoma. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.